Bubagrani mwkhwng. Awo ta kwlai sithwng chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng chini Bubagrani mwkhwng. Awo ta kwlai sithwng chini Bubagra. Hambai, khakchangha jotono, swkang puila media rono, akhe joto tini bo media ni through di nai tongnai joto takhum khum mampha rono swkang puila hambai. Tini o chwng Kanchanchara bisini 48 Koromsora, chwng long march khelaio, ba khe long march plus chwng para para beraiye nobwi nobwi kaiya matang awareness ba chwng keha camping khelaio election ni phainai chini 2023 Bidhan Sabha chongmari ni bagwi. Tini chwng je beraimo, tini parani logorok, parani je projarok, mampha rok thio chwng birat khiye kaham respond maiha, borok chwngno kaham khiye, chini korono khwnaiye borok kaham khiyo joto chwngno respond riha, bwskang 2023 ni je election o borok chini Maharaja Bubagrano loge rinai hiye borok chwngno kok rio. Aboni kheno chwng tini dokhin ongso chini Kanchanchara bisini dokhin ongso bai chwng tini o je long march khelai thio. Tini chini mampha rok je siya nukya tongnai rokno chwng saye je bujaimani motwi borok pho chini Maharaja no bwskang 2023 je Maharaja chini last fight je samo abono borok pho pura logi rinai hiye borok chwngno kok rio. Khakchang hambai. सबसे पहले शुक्रिया अदा करती हूँ हमारा मीडिया लोग को। आज हम कंचनचरा विलेज कमेटी के साथ हम लोग ने घर घर में गया, पहाड़ पहाड़ में घुसा। आज सुबह से रैली किया। अभी सभी हम मिलके एक साथ जो कुछ भी खाया पिया, अभी हम लोग यहाँ से फिर मिसिल करके चले जाएंगे। आज जहाँ जहाँ आया, वहाँ बहुत सफलता मिला है। घर घर में जिन लोगों को नहीं समझता था त्रिपुरा मोथा क्या है, ये चिन्ह क्या होता है, फिर आज उन लोगों ने समझाने के बाद उन लोगों ने समझाया, हम लोगों को सपोर्ट किया। यही सभी लोगों से मेरा आवेदन है कि सभी हमारा साथ आए। ये सब हम लोगों ने समझाया, उन लोगों ने बहुत खुश है। आगे बुबगरा को साथ देने के लिए सभी तैयार है। सभी बुजुर्गों जो नहीं समझता है, आज भी किसी किसी को प्रॉब्लम आज पहली बार सुना है। भत्ता भी ठीक से नहीं मिल, 2 साल से कोई कोई नहीं मिल रहा है। बहुत उन लोगों ने दुख जताया, आंसू गिर गिर के, आंसू बहा बहा के हम लोगों के साथ सामने रोया। बहुत दुख लगता है। फिर भी आज हम तिपरासा को नहीं समझ पा रहा है। आज यही सब समझा के, बुझा के आगे 2023 विधानसभा इलेक्शन में हम सभी एक साथ होके वोट देंगे, ये जवाब मिला। बहुत बहुत शुक्रिया सभी को।